Bɣiɣ ad hedreɣ ɣef yiwet n temsalt, ilaq tura ad s-nxemmem, parce que tura di Facebook, ma twaliḍ la polémique i yellan, c'est qu'on n'est pas assez organisé. Aṭas les commentaires i ɣriɣ, qqaren belli finalement, lha kan i ccḍeḥ. Ça veut dire, on s'organise autour du ccḍeḥ akked la chanson. J'ai pas fait de commentaire encore en polémique en dehors son auto, mais ad d-iniɣ belli ccḍeḥ d leɣna lhan am tmedyazt. D leɣna i ɣ-d-irebban. On va continuer à le faire, y a pas de problème. La chanson, elle nous a éduqués. Lukan mačči d la chanson, ad tent-id-iniɣ. Tella tmedyazt, tella la chanson. Seg Aɣas Sliman Ɛazem, Meɛṭub, Ayt Mangellat, d wiyaḍ, d wiyaḍ ar tura. Mazal t-nexdem. Lameɛna, illa lferḥ, illa lqerḥ. C'est vrai qu'on sait bien gérer lferḥ, mais ur nessin ara gérer lqerḥ. Ki qqar lemtel fransawi, quand le terrain il est vide, il est occupé par les autres. Le terrain ki neǧǧa d acu-ten? Justement, neǧǧa snat lecɣalat. Neǧǧa lferḥ, lqerḥ. Ma tger tamawt, yal mariage, lfatiḥa, yal lqerḥ, lmut, on est absent. Aux abonnés absents, wiyaḍ xeddmen lecɣal d ttesbiḥ. Awi-d kan ccix-nni lfatiḥa, tura ccix mačči d ccix-nni n zik. Awi-d kan ccix-nni ara ɣ-iẓallen, ara d-yawi yiwen am Ɛli Belḥaǧ di tmurt n Leqbayel, وعن أبي هريرة هذا عذاب القبر ويوم تموتون وهل Leqbayel ad ttagigin, ad twalin lmut, sina d nniɣ ttḥuccun. Nniɣ ttḥuccun iḍarren-nneɣ. Tura acu bɣiɣ ad d-iniɣ daki, belli ay atmaten, tamsalt-agi, imerḥumen-agi tettwalim akka di tugna-agi, d Leqbayel i yemmuten, neḍlen s wayen nniḍen, s tutlayin nniḍen. Llan kra iqerḥ-iten wulawen-nsen, lliɣ gar-asen. Nekkini bu yecban, ǧǧiɣ lxedma-w yumayen. Xaṭer asmi ɣriɣ belli, asmi d-sawleɣ, parce que nati Louisa, tameṭṭut n Karim Abdelkrim, nniɣ-as ma ulac aɣilif, sliɣ belli le consul iruḥ. Iruḥ. Donc, ẓriɣ belli le consul ma iruḥ, ẓriɣ i ten-icqan d les drapeaux. Adabu-agi n Lezzayer, ticqa ara wayen mačči d lmut. Xali Lwennas iruḥ, ḥaren ma d-awin le drapeau. Ayt Ḥmed i ineḍlen di la Suisse, yenna-yas pas de drapeau, cleqfen-t à l'aéroport s le drapeau. Dagi kan, ɣas ulamma ssaɣwan-as di ddunit-is, meɛna tissin d le drapeau kan. Xali Lwennas, iḥawat pendant des mois, uzzleɣ, sawleɣ-d ama l'hôpital de Montréal, ama ad t-id-nawi, nnan-iyi-d awi-tt-id, asen-d-aɣ l'urène i ixuṣṣen. Malheureusement, l'hôpital n Tizi Uzzu qqaren belli ur nezmir ara plus qu'une certaine distance vers Montréal. Ah, le pouvoir, il était abonné absent. Meɛna, immut kan, le drapeau. Atan. Donc, il wala lkuya-agi akked sin-agi. Yerna wen-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, d Lezzayer qui est derrière l'histoire de drapeau, d le consulat. Axaṭer ma twalam ma tgem tamawt le lendemain. Le lendemain, ils ont mis dans l'embarras même, de façon, sur le plan protocolaire, Justin Trudeau, meskin, c'est un jeune, wacu ara t-iweṣṣin? Dans l'embarras, iruḥ meskin, devant le drapeau algérien, qui n'est pas drapeau canadien, après tout, sont canadiens, non? Donc ils ont brisé même le protocole. Ma tgem tamawt le lendemain, l'enterrement, les deux Marocains, le Marocain, les deux Guinéens, il n'y a pas eu de drapeau. Les autorités, ils étaient respectueuses des lois canadiennes, du protocole canadien. Il n'y a pas eu de drapeau. Ḥaca Lezzayer, yettxemmim le drapeau. Alors, kini mi Tunisien aussi. Tunisien, parce que tura Lezzayer, Tunes d Lezzayer. D'ailleurs, la preuve, ayen akka Maroc nḍellen da dagi, Tunes d tama n Lezzayer. Parce que c'est la fille n Lezzayer tura. Lezzayer tesselḥay. Mais bref, tagi d politique, ur nebɣi ad nehder politique. Llan-iyi di Facebook, pourquoi tu soulèves la polémique? Tu tires profit de deuil, tu fais de la politique. Et nniɣ-as, la politique, ma txeddmem déjà. Ils sont en train de le faire, la politique, ailleurs. Louisa, j'ai passé, si mais ɣas akken tḥezzen, elle a accepté l'idée, tenna-k a Racid, nekkini, argaz-iw immut d aqbayli, iḥemmel tamurt n Leqbayel, le drapeau imaziɣen ad yili. Ad yili, ad yili akken ula Lezzayer d tama-ines. Nniɣ-as yerbeḥ. Azekka tameddit-nni qbel la veille, ruḥeɣ, nat ar Saɛid, tessnem-t yakk, le gîte-nni yellan di Saint-Denis, d ɛemmi-s n Louisa, Muḥend Saɛid, il porte le même nom. Nruḥ s axxam-is, yusa-d gma-s i Fransa, nat isem-is, Ḥasan. Yettruḥun Kader, iruḥ-d. Nemmeslay s leɛqel d lmeɛqul, nniɣ-as, c'est pas de la récupération. Au contraire, c'est quoi de la récupération, c'est lǧiha tayeḍ. Faut pas laisser, acu i d-yenna? D tama-ines, atan tella Sabrina, yella winat Kamal. Nekkini gma, le profil Facebook-ines, le drapeau amaziɣ, akked Yennayer. Le profil, le profil. Yenna-k yettmettat ɣef teqbaylit. Yenna-k wi ilaq ad yili drapeau. Azekka-nni, nemsefham. Acu i d-nnan, l'entente finale. Yenna-k, ou il n'y aura aucun drapeau, ou sinon, s'il y aura drapeau, le drapeau amaziɣ ad yili. Yenna-k, nekkini kan rnut-d même sin wiyaḍ. Rnut-d winna n Kanada, winna n Québec. Après tout, c'est le Canada i s-ifkan irebbi, nettat i s-ifkan lxedma, nettat i t-iɛacen, akked le Québec, les quatre drapeaux ay yilin. Dayen txedwa wayeḍ, yenna-k c'est compliqué, quatre drapeaux, ẓer amek ara t-nexdem, aucun drapeau. Akka i tt-fran, tt-nefra à la fin, nniɣ-as ihi, j'espère, c'est qu'il a des affaires familiales. Nniɣ-ak, wwḍeɣ s axxam n Kamal Ḥerrani, ceggɛeɣ, ma twalam le message n Facebook, décision familiale prise, il n'y a aucun drapeau sur le cercueil. Azekka-nni, ɣef 9 ṣṣbeḥ i ɣliɣ di le centre islamique-nni yellan, isem-is, en fait, normalement, c'est pas Magnus Poirier, i yuɣalen le centre islamique. Ur ẓriɣ amek i yuɣal, kan uɣalen une section apparemment. C'est Magnus. Wa dinna mi walaɣ drapeau, tura tilawin ad ttrunt, tura nniɣ-asen ay atmaten, mačči d akka wagi. Nniɣ c'est pas pour moi. Berka am la politique. Nniɣ-as, c'est vous qui êtes en train de faire la politique. Il y a une décision familiale, pas de drapeau. Nniɣ pas de drapeau amaziɣ. Ah, bon, l'essentiel. C'est pas grave. Mačči, c'est pas le moment n ccwal, akka i ɣ-ḍerru tikkelt, yerna d Leqbayel, d Leqbayel i d-izwar, yenna ur d-ittaxer ɣef la politique. Ah oui, mačči d politique nwen. Bon, bref, l'essentiel, ddiɣ d le convoi-nni. Ɣef 10 ndémarré, ɣef 10:10 ndémarré, nruḥ-d ar le centre. Nekcem di les coulisses, Muḥend Saɛid, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, yeskcem-iyi, yerreq-iyi daki famille. Famille, je commence à gérer le protocole, pour décision faite par la famille, belli Saïd, Saïd Abdallah, i d-yenna Rachid, dayen, on va intégrer une oraison funèbre s teqbaylit deg chat. Vous ne pouvez pas imaginer acḥal i tt-xedmeɣ. J'ai pris à la chose de très beau. Xaṭer décidé ad yiwen ad yehder s taɛrabt, wayeḍ s trumit, wayeḍ s teglizit, s tefransist. Nekk Rachid, d keččini, dayen, nefra-tt tura. Et il se trouve que les islamistes, quand je commence à courir derrière, je sais pas si on le soutien du consulat neɣ ḥaǧa, nekk hadak beɛduɣ hadak. Dɣa ṭṭfeɣ limam. Nniɣ-as nekk d limam d amaṣri waqila. Nniɣ-as يا أخي، أنا من عائلة المرحوم، هذا الإنسان، هؤلاء ولدوا أمازيغ. Non, mais c'est important de dire. Nniɣ-as ولدوا أمازيغ، ولدوا أمازيغ، عليهم أن يموتون بالأمازيغية كذلك، لأن هناك خطبة باللغة الفرنسية والعربية والإنجليزية. أنا أعمل خطبة باللغة الأمازيغية، لغتهم الأجداد. إنك والله شوف البروتوكول، الناس شوف البروتوكول. الناس يا أخي مش قضية بروتوكول، قضية احترام سورة القرآن التي تقول: "ومن خلق السماوات والأرض في اختلاف ألوانكم وألسنتكم لآيات لقوم". احترم اللسان الأمازيغي، ماشي كي تدير القرآن. Dɣa paniquin yakk. Bdan ad tuɣal à droite, armi ttceggan yiwen, c'est la famille, la deuxième famille, Belqasmi, yusa-d, c'est un Algérois, il veut m'agresser. Naṣer, ulac daki, Naṣer isem-is Zinya, ur yas-nesɛel Zinya, il était devant moi, il a tout assisté. Ils m'ont agressé, il est fort, ils ont appelé la sécurité, c'est une dame. Ce gars, il est venu, c'est un perturbateur. Regardez, monsieur, vous pouvez sortir. Nniɣ-as, madame, je suis pas un perturbateur. Je suis venu pour respecter le vœu de la famille qui veut qu'il y ait une raison dans la langue maternelle de ceux qui ont décidé. Non, madame, faut pas l'écouter, il fait de la politique. Nniɣ-as, bon, l'anglais, c'est pas de la politique. Le français, c'est pas de la politique. L'arabe, c'est pas de la politique. Amek i yexdem, essayer de façon violente, il n'est pas membre de la famille, ce gars-là. Essayer, taqcict-nni la sécurité, nekk, monsieur, faut pas, nniɣ-as, ok, c'est pas grave, je suis éduqué, je vais sortir. Ruḥeɣ, suffɣen-iyi-d, c'est les coulisses. Nmugar-d Denise de Coder. J'ai appelé Saïd, sfehmeɣ-as tamsalt, yenna-k iruḥ ihder-as Saïd. Yenna-yas, monsieur Coder, voilà, qu'est-ce qui s'est passé ? Nous, la famille, on tient à l'oraison funèbre de celui qui va le faire, bon, et cetera. Yenna-k, écoutez, ça me dérange pas, je vais essayer de changer un peu le protocole, parce que le protocole weḥd-sen, ur ẓriɣ mi t-xedmen, de sorte qu'il y ait trois langues, c'est tout. Est-ce qu'il connaît notre communauté, uriɣ-as. C'est ça. Bon, bref. Ẓram ay atmaten, lukan i tɛedda, c'était extraordinaire, parce que nekk, je l'ai préparé. Mass aɣelnaw amezwaru n Canada, Justin Trudeau, Mass aɣelnaw amezwaru n Québec, Philippe Couillard, Mass aselway n tɣiwant n Montréal, Denis Coderre, akken ma tellam daki, azul fell-awen, ass-agi lqerḥ-nneɣ, nejreḥ, xaṭer sin n yeɛzizen fell-aɣ ruḥen s igenni, s anga naweḍ. C'était vraiment spirituel, à la kabyle. J'ai introduit même la dose de l'islam s teqbaylit. Parce que pour respecter leur foi musulmane, c'est ce qui a été voulu. Ils ont tout fait pour l'empêcher. Parce qu'il y a TVA, CNN, tout le monde était là. Ad tɛeddi, les gens vont se dire, c'est quoi cette belle langue ? C'est ce qu'ils vont essayer. À la fin, qu'est-ce qu'on a fait ? On a vécu de la politique. C'était qui signé sur Facebook. Il me semblait c'est le Hamas à la Salah Harcha. Tura tagi fkiɣ-awen le constat amek i teḍra twaɣit. Farid Ɛṭi ṣṣaḥa, sawleɣ-as, Kamal n'était pas disponible, yusa-d en retard, sawleɣ-as i Farid, ma ulac ad truḥeḍ, ad filmiɣ. Il a fait un travail extraordinaire, Ɛṭi ṣṣaḥa, Ɛṭi ṣṣaḥa Farid. Farid, Kamal aussi, yusa-d en retard, il a filmé ce qu'il a filmé. Contacté isem-is, Majid Yesli. L'idée a émergé, isawel-iyi-d imiren Saɛid. Teqqim-as kan dagi meskin Saɛid. Rachid, on doit rectifier l'erreur. On doit sensibiliser tout le mouvement associatif. On va voir Denis Coderre au nom d'un comité constitué de sages, nesɛa les sages, dagi di Canada, c'est Lyon. Les têtes pensantes, les organisations de toutes les associations. Ad nruḥ, ad nẓer Coderre, on doit rectifier l'erreur. D lɛar, ilaq ad t-nessired. Ad nréservi une salle pour le 40e jour, ad tili la cérémonie s teqbaylit, ad tili lmusiqa au besoin, ad yili Lquran ma bɣan, y a pas de problème, mais ad tili s teqbaylit, ilaq ad tt-nexdem tagi, ad nẓer Denis Coderre, Denis Coderre, c'est sûr, ad yili, ɣef neskan, yečča-t wul-is, iruḥ, il a essayé de corriger, nnan-as, monsieur, c'est non. Yusa-d, yuɣal s liqab belli que je suis dépassé, c'est un problème entre vous. Netta yeǧǧa tura yakk d Leqbayel dinna. Bon, bref, atan tura bɣiɣ ad d-iniɣ, attendez-vous, ilaq on doit s'organiser, di teswayin n leḥzen am tigi dagi. Dagi, s ara d-iniɣ, le débat est ouvert. Voilà.